pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. La famiglia Babulin varda in match da ballapè. Uei, ossa corra! Dai, ed eira quella balla! Dai, dai, dai! Ossa, aint il gol! Ma na! Vegg dasperas, aint il gol vessas gia da trer! Che donn! Quel fiss sto ina stupenta schanza! Ai, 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 ai! L'entira famiglia Babulin tschainta davant la televisiun. Oz è numnadamain in di spezial. Ils Svizzers giojan in match da ballapè cunter l'Italgia. Ma perche corran tuots siva ina balla? Quel è bain tschutsch nurant. Che fon ils schilatschiffen? Fon igl alla guerra? Chi chi la po tigneir u che? Ma na, Brutus. Quel èn dus squadras. Egna è la Svizra e tschella la Taliana e mintgina emprova da far in gol. E quella chi ho ils pli blers gols ho gudagnea. Ma tge vot chi fetschan gols sch'igl ho angal ena balla? Schi mintgin vess egna, pudess il far bler daple gols. Ea, dei Nick, quegl è veir. Ma alloura fiss il gi mai schi interessant, u betg, bab? Ma ea, dat bab tot distract per risposta. Ma ussa varda chel, varda angal, varda angal, chel talian fo en gol! Na, na, na! Lupo derva ussa tots dus îls, dolza il tgea e manegia: Perche betg pils Talians? Io sun già er in Talian ed ils Talians fagessan franc er gugent in gol. Io tegn culs Talians. Ed ia culs Svizzers. Ed ia culs Talians e culs Svizzers. E te mamma, cun chi tignas te? An sesez cun nign. Ia quescha totas dus squadras schi gudognan. Porca la pippa! Ma varda tgi ch'el fo ussa! Tigna el ora ina chomma, en faul! Ma che chaussas! Ed ussa survign el er anc la carta melna. Betg da creir, insatge uscheia. Schi te t'agiteschas anavant uscheia, survigns anc ina tacha dil cor. Perché chi en per Svizzers ed en per Talians corran siva ina balla. Brutus scassa il tgia. Tuttenigna corra in Svizzer cun la balla vers il gol, dat anavant in pass ad in giuider davant il gol, quel teira e gol! Sbrigia bab. Gol, gol, gol! Ui, che bel gol! Gol, gol, gol! Jupi! Ils Svizzers han fatg in gol! Ma insomma, quel soll far propi mintgin. Igl è angal da trer la balla ainten quella reit. E per insatge uscheia ins fo in tal teater. Ed allura dentant chi tots s'allegran, corran in per giuiders anavant cun la balla e gol! Ils Talians han fatg in gol! Ma quel è betg pussebel. Ma porca la pipa! Jupi! Er ils Talians han fatg in gol! Jupi! Mamma, am malegias la voba dall'Italgia sen l'otra vesta. Cura chi tot es accalmò, tschaintan tots puspè sil canapé e vardan anavant il match. Ils Talians corran e corran scu mezs nars ed emprovan da far anc in gol. Na! sbrigia bab. Doing! Aua! Doing! Aua! Pece gist anc in'eda aint pil tgea da bab. Il giuider talian fo dentant ina sort slalom tranter ils giuiders svizzers, corra vers il gol e dat zac! Gol! Dus egn per la squadra taliana! Ma na! Quel è bain betg pussebel. Luisa sventulescha dentant cun la bandira e cloma: Jupi, ils Talians han gudagnà! Lupo è cuntaint scu in retg. E Brutus varda se per bap ed ei: In otra da fast miglier ad eir tez a dar a ballapè. Alura post far gols per chi chi te vot e ta scupas betg prest. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.